Praca tymczasowa, wyzysk stały. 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 W takim społeczeństwie, gdzie lokatorzy będą decydować o mieszkalnictwie komunalnym. W tej chwili cały system jest postawiony na głowie. My dążymy do tego, żeby wreszcie przywrócić równowagę i prawdziwą demokrację, która jest demokracją bezpośrednią, która dzieje się oddolnie, w której mieszkańcy decydują o miejscu zamieszkania, pracownicy decydują o miejscu pracy. Dość odgórnej, hierarchicznej władzy. Nikt gniewu społecznego przeciwko antyspołecznej polityce, przeciwko niszczeniu edukacji i służby zdrowia, przeciwko eksmisjom, wywłaszczaniu ludzi, wyrzucaniu ludzi niebogatych z centrów miast, czasem na przedmieścia, a czasem wprost na ulicę. Dni gniewu społecznego przeciwko polityce władz tego miasta, przeciwko temu, że 12 lat po tym, jak Trybunał Konstytucyjny uznał, że eksmisja na bruk jest nielegalna, żadna wielka miasta wyrzuca setki ludzi wprost na ulicę. Solidarność! Solidarność! Miasto dla ludzi, nie dla zysku! Miasto dla ludzi, nie dla zysku! Miasto dla ludzi, nie dla zysku! Miasto dla ludzi, nie dla zysku!